Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyaindóre aró hoó zadde, ó Ruáingga báiyain, tuáñra bála de bura de no kiyé sino? Fitolore, fitol hodúnore cúna buli hoi kiyólla duñror? Inde cúna no, fitol, fitol. Há? Tama hodúnore cúna buli hoi duñror de. Tuáñrattú ekkána córom aiyé nái né? Abu Ammare no manor de ítarare hoidde. Abu Ammar endilla uggwá manúic, añárar lidar óiye de íba, añárar baf óiye de íba, añárar de asé hár kiccú íba. Allaye di feçáiye de añáralla. Kiyólla? Añáralla baf bonibar manúic nái de etolla. Íba añárar baf, íba añárar ma, añárar bonai, añárar giya bekkún. Ebbe zedún ristadar táke, ede ín bekkún íba asé de, añáralla. Buijjó né? Ar ki hoiyúm? Híbaye gorédde hamor bútore. Mistí asé né soó sai, honokkán teknik gorí mistí asé né, hono hoi fare né soó sai. Moge añáráre mari féler, híbaye no marer. Kiyólla no marer? Allar hókum nái de etolla. Héndilla maronor Allar hókum nái de etolla. Ar noóile Mog fara héçe ekká zauto táni maitto, ekkán, ekkán. Honó Mog fara táni maitto. Kiyólla? Allar ordaror baáre de etolla no goré, no goré de. Héndilla uggwá buzé de manúic, héndilla uggwá boddac gorí fare de manúic, héndilla uggwá ohomanore boddac gorí fare de, ohoman boddac gorí no fari. Ebbar hoón mui ohoman boddac gorí. Héndilla boddac gorí fare de, híba uggwá manúic, hín héndilla maincé lidari gorí fare de. Fua uggwáye hañdibó, fua uggwáye loraibó, fua uggwáye gail dibó, fua uggwáye en goríbó, ín bekkún boddac gorí de no ni? Abu Ammare no hoó de hotá asé né? Há? Toi íbaye ki hoó? Tuáñrare añí bekkún maf gorí dilam. Tuáñra baade ókkol aiyó, añárar hókkan añára loi. Añára eçé goillí de ekkán mossót, honókkán mossót nái. Ekkán mossót. Ki? Añárar hók añára loiyúm, añárare ze zulúm goijjé taré maijjúm. Há. Toi tuáñra dhoóñr óito mone hoilé, ó giya lidar ókkol, banauthi lidar ókkol, tuáñra lidari goittó héçe hoódde no ni, híta íbaye hoóddo. Abu Ammare hoóddo, tuáñra lidari goró bái. Eçé cít hattú honnán loito mone hoódde ni lo bái. Añára dicín no sair, añára hók saidde, añára añárar bodola saidde, añárar maijjé de ítarare, añárar koumor maijjé de ítarare maribálla saidde. Añára uin no sair. Tuáñra sóddin añára no sair. Tuáñra inti lo bái. Toi toó manúic únore ettefak gorí aré añárar dec, añárar hókkan añára loibálla buli kucíc goró. Tuáñra eçé aiyó, añárar fúañti milo bái. Buijjó né? Toi jihad gora hoó de íba, tuáñra no faribá. Duniyabi soler de hé, e mamala loiyaré añára honó gorí no faijjum hín. Duniyabi hotá loiyaré añára jihad goillé híyan eçé Allar razi né, eçé Allah mudakala no goríbo eçé. Allaye mudakala goríbo de, Allar hókum Rosulor torika mozin goillé dóri loibo de. Nosurot goríbo de. Ar noóile duniyabi goillé giya no goríbo. Nosurot no goríbo. Duniyabi goillé tuáñrattú, héttor governmentottú zedún hátiyar asé, edún laibo. Tuáñra hoódde yián ói, tuáñra ze Allar hókum Rosulor torika ze no mano. Activist ókkol de ítarare hoóidde. 20-30 zon activist ókkol de ítarare hoóidde, añí ine hotó nai tuáñrare hoóidde. Tuáñra ziyán niki hoór, híyanor mazé tuáñrattú governmentor héndilla uggwá hátiyar laibo. Héndilla bekkún laibo. Mogor Allar hókum Rosulor torikar mazé hédun hátiyar no lage. Yá soó sai, hátiyar lage no lage soó. Hátiyar faiyé né no fa soó. Hoóde, añárattú hoóde honó giya nái, nosurot nái. Honó asbab nái. Añárattú hátiyar nái. Añára kintu lorai goijjum. Sendal findi, gonzi bazu gat di, duti hor findi, doo loi, laçi loi, yá, íba, ítarar gaar mazé ki óiye soó sai? Í hone diyé? Í hone goráiye? Ó, activist ókkol de naforman ól. Activist ókkol de naforman ól, Mogor dal gor de naforman ól. Íba ítarar gaar mazé ki soó? Bormar hókumot loi faijjé né soó hín. Héndilla hátiyar Bormar hókumot loi no faiyé né soó. Há? Héndilla hát firon faiyé né soó. Begairot musolman ól. Musolmani kuwalaite musolmanor akida táa foribó. Islam táa foribó hámaha. Islam cíka foribó. Añára musolman así de Islam nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Héndilla uggúa maincóre tuáñra de asé bon goráila de, thiañ foicá hábai. Uún hone goijjé, ARSA ye goijjé de, iín hone goijjé, ARSA ye goijjé de, Muhibullar hone maijjé, ARSA ye maijjé de. Ar uggúa nafaikká accíl. Mogor fun maijjé de, Mogor fun maijjé de, tar nafak óiye, tar gá hára gá nafak. Oddú há fori no fare de uggúa beça. Íte bóle ancto kelas bóle Arobi foijjé. Oddú há fori no fare. Ítar gattú nafak, ga de tolla, kolob nafak ói giyé de tolla bóli, tar giya de asé giya giyé de. Mane de asé dui giyé de. Kolobottú amolnamattú nili giyé de. Oddú há. Buijjó né? Hé háram kururé aní eçé aiccé. Aiyére Muhibullar mari félailo. Tar baade kemp zalai dilo. Tar baade aró hoódde íte eçé hoódde hóraf manúic roi giyé goi, kemp saf gora foribó. Ei nafaikkar ucce hoiyé diya. Mogor, mane hókumotor de asé dalal ói ar aiccé de. Hé dalal híte keén goijjé, ítar bekkúne, bekkún 20, 30 zon, 40 zon, bekkún Mogor dalal agiya, ba hókumotor dalal. Hítare dhoóñr banai di. Uní saáili, tar baade asé Muhibullar mari félailo de. Muhibullah óiye de Allah wala manúic, Muhibullah óiye de ARSAr manúic. Há? Zettór mazé deikké, hítar íba zettór mazé lidar ói uçédde dekér, tar baade asé unottú boda tonno nái, boda façi giyé goi. Boda façi giyé de Dattu Issáttu ek lombor. Ek lombor boda façi giyé de Dattu Issár boda. Ya, zodi ARSA zodi bumika de ar gorí fare de óile, atikka thail mori zaibo de Dattu Issá foila cúrut. Íte mori zaibo. Ya, keén gore, ya, biyaram óiye hoi no fare mor. Mori zaibo íte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te hoóidde bái ain, ki hotá ekkán sekkán aiyére hotá hoitó mone hoó. Ó bái ain, yián fon zu no dehómor mui. Yián fon zu no dehómor de kiyólla hoór né? Ziín niki Kuran Córif foijjé munafek, hodún munafek óiye re. Moloi boinné de iín hodún munafek óiye. Moloi hoó de iín logob ki? Moloi hoó de íba zanoiya. Muallim. Moloir mani muallim. Muallim mani ustad, giyari, mistiri, mistiri. Hé? Ítara de asé góror zettór mazé ikká baindá hoódde re ar mikká bañder, toi yián gór bañdá óibo né? Ítara mottú borabor eçé aiyé de hotá bazi ókkol. Hé? Mottú borabor hotá eçé aiyé de. Ó tuáñra moloi ókkolor hoiddé, suna suna manúic loi, mane 200 manúic loiyaré, Alekinar mukálef manúic ziín asé, bekkún tuwai feçai loiyaré, tuáñra gem banodde, giyanani fati banodde, tuáñrattú ekkána gairot nái. Ó begairot ól, tuáñrattú gairot nái, tuáñrar mottú fati bandiyaré, manúic bekkún ikká tuáñrar ikká dola gorí, jiyatot no zaibolla kucíc goródde, tui jiyat sára yián zaga faiba né? Jiyat sára zaga to no faiba yián. Jiyat olaré zasé inkar goródde. Jiyat olaré zasé nili zaibolla kucíc goródde. Tuáñra ki loi goríba de, tuáñrar akida ki? Dilmá Muiddar akida ki? Dilmá Muidda ki hoódde? Dilmá Muidda de tubor, talibaijjor, Dilmá Muiddar hotár mazé, tuáñra ki, jiyat ki loi goródde, hondilla gorí jiyat goródde? Naki duniya miliyaré jiyat gorór buli hoiyaré nam doódde? Lorai gorór buli hoó nam doódde tuáñra? Añára lorai goijjum de hoó na. Jiyat buli kiyá nam dór? Allar naformainna hotá kiyá hoór? Allaye de duniyabi loiyaré lorai goillé fare de jihad de no hoó. Allar hókum Rosulor torika mozin goillé ene fare jihad hoiyé de. Há? Ó biyadob ól. Há? Tuáñr kemfor mazé, añára diyan no goijjum. Añára de, mane de, mane, Mog, Murung, Sandal zedún asé, hoóde Daháin, Maháin zedún asé, bekkún loi añára táikkum Arkanor mazé. Tuáñra táibolla tuáñra zaga faiba né? Tuáñra ende dibo niki tuáñrar hók? Baijja baijja luwa foribó de, ere tuáñra ende dibo né de hók? To baijjaite ki loi baijja foribó? Añára to Allar bol laibo de. Añárar foikká honíki nái. Añára to haré laibo, Allaré laibo, Allar foikká. Héikka no zaiyaré, tuáñra de asé Yuhudi Nasarar uzu zoódde, hé? Tuáñra fonná foijjó de, kiyót foijjó de fonná? Modarasat uñíte foijjó, site foijjó, dhaikka foijjó, hín foijjó de né? Hé? Fora de bout dhoilla asé, fonná fora asé, uñto fora asé, sito fora asé, dhaikka fora asé, gasóttu fora asé, hothorila fora asé, náki foijjó hon óibo? Fonná de foijjó de dehá no zar. Dil moidde dhal gawar de ítarar hotá hoidde. Añárar biyaram baña bicí dhoóñr ói giyói. Beca bicí dhoóñr. Ya sairá óttu fera bañdí aiccé, bor baña no bañdí de. Baña dhoóñr gán, zura, bor zura, bor zura bañdí no féle de, bor zura, bor zura. Mesal hoidde, bor zura bañdí no féle de. Hé? Age de bekkún mela accíl, uánttu báñga, uánttu báñga, híantu báñga, uánttu báñga, uánttu báñga, fera. Ya hín bañdíyere, tar baade asé ya bor zura no bañdí de ya. Bor zura meçi dibálla honíkka kucíc no goré de. Kiyólla himmot, himmot zare, buddí tare, himmot zare. Himmot hoó de ibá bicí dhoóñr. Añára eçe uggúa sóot dilum uijja buli hoó. Íbattu fuain asé fañs zon, ancto zon. Ettó cíngiri hal bañdí félaiyé, tará baf fute bekkúne. Honó maincé eçe sáaijjo no goré. Buijjó né? Umor. Íbaye cíngiri halot bañdát asé. Ek ban, dui ban, tin ban, sair ban. Héndilla héndilla bañdí di, bekkún uijjai bañdí diya. 1 bosór, 2 bosór háne, 2 bosór, 4 bosór baade báñgi zagói. Héndilla héndilla amottú fítin bañdé. Íbar fuain loi bañdí di. Buijjó né? Toi mas háite 500 thiañ háiye. Kiyólla gairot nái de, añárar koumottú gairot nái de, yián koumot dua. Mas háite foittó farar manúic zedún asé bekkún háiye. Dargó faijja, Nuwa faijja, Horozoilla, Zammoinnar, Cílhailla, Tingijja farar, eduggún zeduggún asé, manúic ín bekkúne háiye de, Sóoddilla, Borgilla, ín bekkúne háiye de, uijja uzar mas. Manaye no goré. Allah íbare jonnot, jonnot dok Allaye. Jonnot dahél gorouk. Allah, Allaye íbare. Hénguri maincóre hábaiye de íbaye. Bara uijja uza mane de. Toi uijja uza loi giya uijja uza loi aré mas háiyore soille de manúic bicí asé. Uijja uza mas hái ba bibinno mas hái, mas beci háiye de manúic bicí asé. Toi añárattú endilla muhábbot nái. 500 thiañ duri bekkúne zaiyóre zodi guda baintam, 2 bosór, 3 bosór baade báñgi no zaito. Buijjó né? Te tolla hoidde bazi ókkol, añárattú gairot nái de, gairot. Añárattú haram adde halalor giya nái. Buijjó né? Haram adde halalor honókkan nái. Haram halal óite beca beci duk gorá foribó. E ficcá niba zoó foribó, Urudu decóttu nili zoó foribó. Urudu adde Farisi sáf gorí nilai fela foribó ettú. Urudu Farisi zodi no niyalo, e 5 bosór, 10 bosór, 20 bosór baade tuáñrattú rifuzi ówa foribó. Urudu Farisi no niyalaile. Añárattú moloi bana foribó kilo kilo, Bormís adde Ingilíc. Añárattú moloittú Bormar Pali foijjonto táa foribó. Zana foribó Bormar Pali foijjonto. Hér bútore onoráre ekkán hotá hoi. Duniyai bekkúne dekér, fúner, onorá dekór, hára sára duniyai dekér. Midiyar hotá hoódde. Honnúa, mane Zakir Naik. Zakir Naike hotá hoódde, haré hoór, Hinduré hoór, Musolmanoré hoór, Ingirajoré hoór. Toi tinnúa zat eçé Hindu, tar baade asé Ingiraj, tar baade Musolman. Duniyar mazé soledde ehón. Buijjó né? Híinor bekkúnor muúntu aiyóre hotá hoór ítar, íbar hotár. Íbar hotá mui horí no farer. Kiyólla no farer? No farer mane ki? No farer de kiyólla? Baibolor de asé, hon ayator mazé ki hoiyé de bekkún ítarare hoór. Hén mozun kiyá no soló tuáñra? Hindure hoódde Gitar de asé, eto fara mazé hotá yián hoiyé. Tuáñra Gita mozin kiyá no solór? Tuáñrar kitab mozin kiyá no solór? Mane, toi Musolmanoré hoór, Musolmanoré hoór, Kuranor eto ayator mazé endilla hotá hoór, tuáñra kiyólla híin kiyólla eri diba laiyo. Híin hoór. Toi eçé honíkka de asé mati no farer, Hinduyo mati no farer, Ingirajó mati no farer, honíkka mati no farer. Kiyólla zuçai gorédde híinoré dóri zedde asólla ba. Toi añárattú yó héndilla, mani asé, Bormar Pali kitabor zibá niki hotá ókkol asé, haram adde halalor hotá asé, híin de asé añárar mouloittú zana foribó. Dóri farfan, tui iín kiyólla gorór, tor kitabot de iín nái, Palir modde de iín nái, tui kiyólla iín gorór, héen hoi zana foribó. Toi añára hé thiki faijjum, zana thiki no faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.